Azul, merḥba fell-awen, ad wen-d-nexdem kan la vidéo-agi, c'est la Kabylie. C'est la Kabylie. Tili tecbeḥ la Kabylie, taṣebḥit, idir n tmurt n Leqbayel. Tizegzewt, tamadaɣ, lebḥer. C'est magnifique. C'est la Kabylie. Lweqt anda lɣaci ttfarisen akk azemmur, ad ẓẓun lbaṭaṭa, tafellaḥt. C'est magnifique. Iṭij. Atta la Kabylie, juste la vidéo-agi tecbeḥ s waṭas. Din akin ad farsen azemmur, qrib lweqt uzemmur. Atta la Kabylie. Atan nettwali adrar amadaɣ. Idir n tmurt n Leqbayel. Ad nkemmel akka adrar amadaɣ, lebḥer. Le village-agi, c'est le village Ayt Saɛid Mizrana, la région de Tigzirt. Tura neṭṭef kan ad nehḍer kan ɣef taddart-agi. Tagi d taddart n Ayt Saɛid i d-yusan di Mizrana, neɣ akka s-qqaren Maɛyac, la région de Tigzirt. Nettwali akk taddart-agi, c'est un grand